pre, ganito yung tamang pagpalo. Yan, balikat mo sa ulo, balikat. Palo mo, yan. Sige, ganito yan. Yan, yung bewang mo, yan. Yan. So, swing lang, swing ba? Yan, sa balikat, yan. Turn left, turn left, yan. Palo uli, yan. Palo, ganyan, ganyan. Yan, ganyan palo. Ganyan ba, pre? Yan, yan. Ganyan ba? Yan, ganito. Okay, pre. Yan, ganyan, ganyan. Ganyan ba yung maturo mo sa akin? Yan. Ganito ba, ganito? Yan. Swing ba, swing? Yan pre, lapat mo sa kamay yung balikat mo yan. Turn left, yan, balikat. Yan, yan. Kahit nilok mo lang yata ko, pre. Turn left mo yan. Tapos lagay mo sa balikat kamay mo. Ganun lang yun, pre. Para mali yata, pre, turo mo eh. Ito yung pre, oh. Yakbo mo yung paa mo, yan, oh. Kaliwa, yan. Palo. Yan. Para mali. Tapos lagay mo lang sa balikat niya, no? Swing left, swing right. Yan, ganyan lang pre, oh. Yan, oh. Swing mo yung balikat mo, yan, oh. Yan. Ituon mo yan. Ganyan, pre, yan. Yan lang, pre. Simple yan. Basic ba yan, no? Basic. Oh, yan, ganun lang, pre. Oh, swing, oh. Basic lang to, pre. Post mo lang, post mo lang, pre. Yan, Yung ginagawa mo yun, pre. Para kang tanga. Tignan mo, oh. Tama ba yung ginagawa mo? Hindi, pre. Ganito yan, pre, oh. Yan. Swing mo lang yung kamay mo. Yan. Swing mo lang. Oh, yan, oh. Yan, oh. Basic, oh. Tutok mo lang, oh. Swing. Swing. Oh, yan. Oh, basic lang ba? Oh, swing muli, oh. Focus ka lang ba? Focus ba? Basta i-focus mo lang yung kamay mo. Oh, yan, ganyan. Oh, focus mo lang ba? Oh. Yan, palo. Yan, palo. Yan, sundan mo lang ako, yan, oh. Palo, oh. Tandaan lang.